kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan matendanom iti husla kay. Ay no awan di awan. Anyang arud marami da ngay. Naa, kasano ang mailabak dagiti murang tangay no awan danom. Amangan no inikatan ni pare Leo ti host nga agturong dito balay. Ni, apay ko mga ikaten na ngay. At adi mi nagkinawatan. Katkas taunay ti asar na kanya. Ay, unay kan. Idi pa'y nga ibagbagaken ka ang makilangan ka itinasaya at kadagiti kalugaran tayo. Ngam kastamat tar aramidem. Anyang arud nga iti usaran ta adanom. Pangalaan ta iti pagdigos, pagluto, paginaw, ken paglabata. Mapan ka pala ang itayan ti gayem mo ah. Makilaba ka ijay balay da. Ay na, makapaasar ka mo't. Day tangamin makiap-apat ti ammom. Di mo ammo ti makisarita iti nasaya at iti padam a tao. Di mo ammo a kontrolan ti bagim. Anyang arud ti maramida katkas to'y ngarud mo ti kinatao. Ay, jakamukan ka. Mala, anusam nga rod ati agsak dunukas na. Anusam ti agbagkat. Anya ngay nga rod. Naimbag abigat mo, Mari Juliet. Kastamot ken ka, Mari Layla. Anya ta nakasako abinagkat mo, Mare. Dagiti murang mikin nila kay kumare. Umayak man makilaba dito ayan nyo. Ay nawaw, apay ang makilaba ka kat adamot danom iji balayo, Mare. Awanin, Mare. Nay, kasano nga awanan? Awanin ata inikat ni Manong Leo ti Hosme. Na, apay manan. Anya aga po nga inikat na. Adda kanudida nagkinaawatan kin nila kay ko. Daytoy mo ngamin Patrick. Kasla agbirbirok akanayon iti apa. Uray simple abanag, nalaka ang makapungto. Hay, anyan nila kay mo, Mare. Di na mo akontrolan ti bagina. Day tangarud ti kagurgurak ken kuha na, Mare. Talaga asaan ngagpampanunot. Ala, makilaba ka laang dita, Mare. Kinapudno na, naggapumat laang iti ayan da Manong Leo day taadanaw. Mapan ka man iti ayan da Mari Juliet lakay. Ay nawo, anya ti aramida ijay. Mapan mo bagkatan ti inlabak amurang taa. Naa, apay mo't ngamin nga imbati mi ijay. Naa, agpampanunot ka kade. Nadagsanday jay, saan ko akabailan abagkatan. Ay kat sa gabas sitem ngamin ah. Ay sus, mapanmukit din bagkatan, tapno maisalapay kumatan. Di ka pa'y lang amin nakisalapay ijay. Naglaba nga rudmat ni Mari Juliet. Nakababain mat ano makisalapayak pay mat ijay. Aganos ka, tabasol mo matlaang no apay amarigregatan da tao ita. Di mo nga min ammo ti makipagayam. Nalakakin ka tagsasao, tasaan asika tinakanggitin sawang da aliyo. Ay nalakay amok ti ugalim. Nalaka ka makapungtot. Di mo ammo a kontrolon ti bagim. Nagadulakid di nga bagbagam. Mano abat siya ti bagkata kaya. Dua abat siya day jay. Agasuman da ita. Ay kat ano sama? At dapay nga tadanom iti ayan da Juliet. Awan ata us-usaran damot. Ado ti makius-usar iti ayanda. Sakit day jay matlaadanom ti pagsibsibog da iti mula da. Kasano ngayon da ita? Agdigo sa kuma, tanagbara ti panawan. Kat awan mo danom dito yung balay. Ano sama? Anya nga ikat day tamot makiap-apa ti paglaingam. Anya nga ita. Inikat dalaki nga rod ti hosta. Hindi ka madalakan bakit? Ibirok kunto. Kaano? Ken kasano? Adda amok adiskarte. Apay, daliyo lang ayat at dadanom na ditoy. Kita ama. Mga no. Amok tar aramidak bakit? Relax ka kadilang. Di nakman ngamin ununaan. Kaano nga agpasentro ka, Marcia bakit?
Apay lakay, ada ipagatang mau. Igatangan na kumaiti imula. Kabaalam ka di pa iti ag garden lakay. Ay nawaw. Napigsaak pa yan niya. Okay, ilistam dagiti gatangag, tagpasintro ak numartes. Sigurado na itan bakit? Wan lakay. Mala, rugyak nga ruda hindi agdalos. Tapno makamulak mo tan. Mangtangdan ka laengan no di mo kabailan lakay. Saanan? Kabailak pa'y. Isupay agastos numang tangdanak pa'y lang. Makamu ka nga rod ah. Awang magkidi parikaw, tadam danom iti garden. Ada pagsibug mo nukwa. Si kamat gayam ti lumabas, Patrek, naggapwam. Dita lang, tata. Sa dino adita, Una yun dito alakay. Chismuso mo't. Masapol pa'y amaamuan na ti amin. di kamot sumungbat baraw. Ha? Dita bangir tinagapwak, tata. Adalay naramid ko dita. Kastaya, Aggardin kay samot manan, tata. kas makita mat, madama ti panagdalos ko. Anya ti mula yu dita ngay. Natang manay. Wan, ipadas ko manan tabarang matsambaak ti mayat apresyaw. Ay wan. Mayat day ta, tapno at damo liwliwayaw, tata. Sige, agpatuloy ako, tapno saan kay amataktak. Day ta, adumanan ti danom. Nagkaponday ta adanom lakay. Ijay Ay nawaw, sa dino nga ijay. Sige, karagam kit di dagita dram, kan planggana tapno adda mausar. San atila salsalutsudem. Mga no. Awan pagdanagam ta nadalos ti sos day ta adanom. Siguradom lang. No kayat mo, di surutam ta hos. Tapno makitam tinagapuan na. Adayo iti babalay, tinaggaponday ta adanom. Wen, adayo iti babalay. Iso nga awan ti basura ijay. Mabalin pa'y kita pagluto day ta no kayat mo. Nagpakada ka iti akin ko kwa. Nalpasin Kanyat panagkunam, jak ammo tagpakada. Sige, makamu kamot din dita. Aginanaakpay. Adakon, bakit? Iday pa'y ngururayin ka lakay. Ay. Narabyan ka mo anagaway. Wala, tati narimaan ko ti house. Naawan nga men ti danom. Ti ambaw kat adda na pugsak, iso a binirbirok kaw. Tagayam, inikat damutan iti puon na. Iso mo ilagayam nga awan danom asumang pa dito'y balay itay. Asino mat tinangaramid iti kastangay. Narigat tagsasao. Ngam ni Patrick ti limabas iti garden itay. Adain sukat da ahos ijay. Adda, bakit? Insukat da ti hosda. Panagkunak kat hosda da ijay. Ay, naglukon day tataaw. Nakita na ka. Ngam awan mo kunana nga agpakadakeng ka. Day tangarod bakit? Imbes a masapak nga gawid, awahanan tatatak-tak mag. Ne, awan mo tindanom iti hos. Idin sapay mo trabi eh. Ay nawa, asino ngay nga tamot tinangikat? Ang mga no inikat ti akin kukwa. Oho, isuda ay tinangaramid iti danom, tapno ibagada ako kwada. Day tamanin ti bagbagakin ka. Agunget ka man nga minen. Una, tanabambanuga ka ng birbiro. Ita, awan man ang danom. At ayumot nga rod ti source. Mapan mo kitaan No adda akin kukwa, makisarita ka itinasaya at kankwa na. Tak man ang dayta. Makapaasar da kita tatawa. Naimbag kumamot na isublida yung madamdama. Nagsarita kayo kadi iti akin kukwa iti danom? One mate, nagsarita kami. Ngam apay mo't akasta tinaramid da manay. Nukas ta nga rod, urayan ta. Ang mga nuus-usaran da. Ay, saan? Mapanak ijay tamat lang. Amwak no anyat na pasamak no apay nga awan sumangput adanom dito'y balay. Agaramid ka man iti karatula dita, Marcia, bakit? Karatula para iti anya lakay. Ibagam, adida ikatan ti hostayaw, takasapulan tayo mo't day jay adanom. Di da kumamot agawon akasta, tadakarbangan tayo ijay. Apay, insubli damanon ti husda. Wan bakit? Saan akong makasibog, tayo nikat naman ng tihos nga agturong ija garden kan dito'y balay. Anya ti kasta at tao. Maibusmot nga ron ti pasensya kadakwada.
Ni Patrick nga tati nangaramid iti kasta? Wen bakit? Confirm nga iso. Ay, pumatda di atao. Iti ayan ni Leo ti paggapgapwan ti danum da iday. Saan ka day? Wen, ngam tinaistorya ni Leo kanya, kat inigkat na, tamadi ti panagsasaw ni Patrick kan kuana. Isu mo lagayam Mabitla ang nga raw, tagaramidak iti dakkel akaratula. Wen bakit? Ibagam adi da basta ikkatan ti host ti sabali a tao, taammo da ama usar da di adanom. No kasta ama ki usar da, ipakada da kumapay mo da. Papanam Patrick, Ay, kwa, tata. kita tamangan no ikkatamanan ti host mi dita. Ha? Makikita mo't siguro amadama ti panagsibog ko. Anyat kaya Diyos awan, tata. Di ka gindi di amaw, taamok nga aramid mo dayjay. Apay, danom nyo dayjay, aya. Ne, di ka agungot abarok. Makisarsarita ka na sayaakin ka. Ngamen, at damo't karbangan mi iti dayjay adanom. Da kayo aya tinangaramid iti danom mi jay. Apay nga ihimot niyaw. Na, si kalangaruden ti makiusar barok. Si kapay ti makapungtut may. Una, tanog sasaw kayo. Kasla ginatang nyo dayjay danom. Isungarot ti source ti danom ti daga-aginatang may. Makiusar kami lang. Di kay matanagan. Ta saan mimot ama ibus dayta? San adakes ti makiusar barok. Nga makisarita kayo kumamot anasayaat Tapno may schedule tayo. San akas ta basta ikkaten nyo latan ti hosmay. Di kay katagsing-sing po'y tadandani kayo. Anya? Awan pa'y matdanom lakay. Awan pa'y taimot mo dayjay alakay. Lakay? Sino alakay? Dayjay alakay amor makapaasar. No kasta, danom dagayam tinalam, kunak man no impakadam kadakwada. Pakapakada di tanga. Apay, ginatang da dayjay adanum aya. Isoda tinangaramid. No iti source ti danom da tinangalaam, makisarita kamot ngamin ay itinasaya at kadakwada. Agpakada ka tapno amuda. Oho! At dantula daw na dayjay kunak tumay. Saan nga iso tinangaramid iti danom? Iso adina imot akasta. Siyakla ang timaasar. Ay napangaasim man lakay, saan ko maaday taunget mo ti ipang pangrunam. Maan ano ayan no makisarita kamot itinasaya at kadakwada. Saan mo mat siguro nga ipatay no kasta ti aramidem. Anya ginadamak ko, nana. At da kanumot saan ang nagkinaawatan da tata amor ka ni Patrick. Danom ti makagapo nakaw. Nay, taapay mat. Dahito mo ngamin Patrick napanaki di inik ka ti husmay. Anya? Insukat na ti husda. Ti pakaasaran mo ni tatam amor. Saan anak pakada? Idi kinasarita na di tao. Ni Patrick pa'y ti makaungot kang kwana. Ay sos, talaga mat dayjay a tao Wen nga raw, iso pa'y laang ti agungot akas jay. Ka iso lang nga rin ti bidot ti aramid na. Husto matkit di ano binagbagaan ni Tata Amor. Saan ngamin ang makaaawat dayjay a tao? Nalakapay ang makapungtot. Ura isumot ti adabasol na. Ayan tay bunan ko bakit? Kitaam di taa. Irwar mo man tadda pang sarak. Ay nawaw, apay kasta tituno ti boses mo. Madlaw ang makaungot ka manun. San asyak ti kalabanan na kita tao kunak tumay. Apay ka di aya. Di mon salutsudan. Tamom na niya ti makagapo. Ay pangaasim alakay, sikat agpakumbaba. Adda nga agpay sukarbangan datata amor iti dayjay adanom. Makius-usar talaeng. Agpapada tayo ang makius-usar laang. Apay, isoda tinangaramid iti danom aya. Tapno tagikuan da. Ay talaga adi ka makauawat. Makauma ti agpalawagken ka. Limabas mo't nilakay mo dito'y balay itay, Mari Layla. Papanan na nga'y. Dita barangay hall mare. Taapay ijay, Mare. Indarom ni Tata Amor mare. Kunaklakit din no nalpas daytan nga isyo. Saan pa'y mare? Kasano mga main? Napangkidi tinagtagba ni Patrick ti husda. Anya? Nakitak nga road kat ay na. Talaga apimudot ti ulok iti nakitak mare. Hay, pumot dayta nga asawang Mare. Di na mo ti makisarita iti nasayaat.
Apat ti paglaingan day di mare. Awan denggen na asao. Iso pa'y kit di ati makapungtot. Uray iso ti kamali. Kasano no ipasukat da dagiti hos ati nagtagbat na. Ay kit ano san naasukatan takasano mga men. Day tamang perdi iti kagawaan ti sabali ti paglaingan na. Hay, una yan nila kay mo, mare. Ibirbirok naman ti pagparikutan na. Kumusta lakay? Sukatan, ken tarimaanan ni Patrick dagiti tinagbat na ahos ta bakit. Imanugot ka day. Kapilitan makaunget nga rod ni Kapitan ken kuana itay. Apay Mike. Naturid ngamin nga agsasaw ije barangay hulitay. Iso pinasagidan ni Kapitan. Nakababain man ti kasta. San sa mata makarik na itibain na dya tao? Angam tinapatag kat sukatan na. Imbagam ko maasukatan na iti kabiitan a panawon Kapilitan takasapulak mo ti danom. Awan pagsibog ko no di natarimaanan dayjay bakit? Nayo naman pa iti kwartak bakit? Mangala ako mamad ngay iti kwartak. Nasken asukatak ti hos ati nagbat ko. Saan ka di amatarimaan? Masukatan kanumit. Dayta ngamin. Kasapulak pa iti lastiko kuma. Anya timbagan ni Tata Amor? Sukatam adagos? When tawan kanu pagsibog na iti gardin na. Makaparurot tayo dya lakay. Ano sama? Si kamo ngamin tinangaramid iti parikot mo. Awan lang arutin danon dito'y balay. Aggastusak pa'y manay. No saan mo ati nagbat ti husda? No nakisarita ka kuma iti nasayaat. Awan ti kasta parikot mo ita. Naimbag nga aldaw yun, Ana Marcia. Sika mo gayam day talay lanak kong. Kasapulan mi nga minti danom, Nana. Iti ayan ni Juliet ngay. As-asidag ijay. Aduda nga agus usar iti danom ijay, Nana. Agsisinublat damot. Ada husyaw. Adda, Nana. Mangyag ka. Tapno saan ka amabannog nga agsaksak daw. Ay na, agyaman naklaunay, Nana. Ngam ada ti schedule tayo Taado tayo nga agkasapulan iti danaw. Okay lang, Nana. Adamot ket di dramme. Ayun gayam. Natarimaan ka din nila kay ko ti pinirde na, Nana. Wan. Nalpas magkidain. Ada danom iti husmi ita. Pasensya kayon, Anana. Kanayon kumot abagbagaan nila kay ko. Ngam talagaan nala ka makapungtut, Nana. Awan rumbeng nga ikidawam iti pasensya. Ti basol nila kay mo kat saan mo abasaol. Ti husyo mangyag kantaw. Iti kasta, makasakdo kayo iti danumiyaw. Naggapuan ti danom. Iti ayan da, Nana Marcia. Naimbag man tayo manugot da. Wan? Umanugot damot lagayam gat. Nagadupay lang ay bagbagata kanyak. Gaputa di mo ammo ti makisarita iti nasayaat. No kastagayam, di si ka kumanti nakisarita kadakwada idi. Kasano kat agpakalaing ka mo ngamin. Ay nawa, basol kumanin. Basol kumutlaki di amin ay. Dayta ka ngamin ti madiken ka. Tadi mo aklunen ti biddot mo. Madi ngamin ti kanayon nga agong unget. May mayat latamet na alumamay ti panagsao tayo. Tauray asino a tao, makaunget no balasubas kang agsasao. Alawanin, basol kon. Tapno ibagakken kalakay. Awan na saya at nga itden ti kanayon a panagpungpungtot mo. May mayat latamet no makisarita ka iti nasayaat. Nang runa pa'y no si ti adda ka sa pulan na. Iti kasta, nasayaat damot ken ka. Dayta kumati imulam iti panunot mo, Patrick. Ay, nawaw! Nusika ti adda ka sa pulan na, makisarita ka iti nasayaat. Kontrolam ti unget mo, iti kasta, agbalin a nasayaat ti tungpal ti panakisaritam kadagiti masaknan. Laglagi pen tayo kuma nga amin abanag ket maala iti nasayaat asaritaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.